Ayan guys, tinakpan ko na. Ayan. So ito na po. Ginisa ko na. Wow. Lagyan ko po ito ng kunting toyo para mamula-pula. Ayan. So lagyan ko ng sabaw. So ayan guys, nilagyan ko ng sabaw. Yan, pakuluan natin. Yan, ilagay na natin to. Sayote tsaka sibuyas. And not fucking around. Have that fruit. Stack the rest of that shit in. Melons, I'm thinking of a fucking melon. Ayan, mamaya po, ipapakita ko po sa inyo kung luto na. Ayan, ito lang po yung mga ricado ko. Pakuluin muna natin guys. Ayan guys, kumulo na. Ayan, kulo-kulo na guys. Tapos ito ilagay natin to guys. Repolyo. Chinese pichay pala ito. Ayan, Chinese pichay. Ayan, so takpan muna natin guys. Ayan guys, so luto na po ito. Ito na yung pinakalas na ilagay ko. Chinese pichay. So yummy. It's so yummy yummy. Yan, ito yung pinakalas. Tapos kain na. Yan. Wow. May sayuti. Wow. Yan. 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 Kulo muna tapos kainan na guys. Sarap. Kulang to guys yung mais. Ayan, para bulalo. Kulo na, kulo. Ayan, sarap na. Kain na guys. Kain na guys. Nagkain na si Guapitoy. Si Guapitoy nagkaon. At si Bundo, sir. Yan. Apa nak pakai tu?